ces forêts, ces lieux sacrés, étaient les cathédrales de nos ancêtres. Dans certains endroits, c'est vrai qu'il suffit que je ferme les yeux et je me fais submerger d'images. Tout est divin. À partir du moment où tout est divin, il y a des milliers de divinités dans tout. Que ce soit le caillou, la plante, ou l'organe de la plante, ou la fleur, et le cosmos et les planètes. Our ancestors understood the world in a way that is so much deeper than we can understand it today. Their connection and relationship was, almost on a different dimension somehow. À partir du moment où on est dans l'écoute de la nature, donc c'est bien des sons, des sonorités, des formes végétales, de la beauté, on est dans l'émerveillement, on est dans un mot qui n'est pas tellement facile à utiliser, c'est le mot amour, quoi.